Evet değerli izleyiciler, herkese selamlar. Bugünkü videomuz Marmaris tatilini planlayanlar için bir tavsiye niteliğindedir arkadaşlar. Buraya tatil yapmak istiyorsanız bu videonun faydalı olacağını düşünüyorum. Marmaris gezilecek yerler ve koylarına, yaşam tarzına değineceğiz arkadaşlar. Marmaris genellikle yaz tatilleri içinde tercih edildiğinden plajlarda uzanıp günlük yaşamımızdaki hengameden kurtulabilir. Özellikle yabancı turistleri de en çok çeken ve en çok tercih edilen İçmeler plajı, Hisarönü koyu, Turunç plajı, Kleopatra plajı, Boncuk koyu, Kızılkum plajı ve Çiftlik plajı gibi her biri nadide özelliklere sahip Marmaris'in o canım koylarında, plajlarında stresinizi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şehir merkezine geldiğinizde gezebileceğiniz önemli noktalar var. Bunların ilki yaşına hürmeten elbette ki Marmaris Kalesi'dir arkadaşlar. İyonlar dönemi eserlerinden olan Marmaris Kalesi'nin milattan önceki dönemlerden günümüze taşıdığı dokuda bir takım düzenlemeler yaptıran kişiler Büyük İskender ve Kanuni Sultan Süleyman'dır. Tabi 1. Dünya Savaşı'ndan sonra tanınmayacak hale gelen kale 1983 yılında anıtsal yapı ilan edilerek son dokunuşu 1990 yılında yapıldı. 1991 yılını Marmaris Müzesi'ni de bünyesine alarak karşılayan kale şu sıralarda ziyaretçilere göz süzüyor. Marmaris Hacı Ahmet Ukray Müzesi ise arkeoloji ve etnografya olarak ikiye ayrılıyor. Kanuni'nin validesine ithafen yaptırdığı Hafsa Sultan Kervansarayı'nı da gezebiliyorsunuz. Baca Mağarası, Atatürk Parkı, Eski Çarşı'nın yanı sıra Piskos, Lorma ve Kedrai gibi antik kentleri de mutlaka gezmelisiniz. Marmaris'in en ünlü koyları ve plajları, Türkiye'nin cennet köşesi, mavi ile yeşilin en çok yakıştığı tatil beldesi, huzurun tek adresi Marmaris'in birbirinden güzel koylarını da şimdi sizlere tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Birinci sırada Bördübet koyu var. Adı bile aslında ne kadar farklı bir yer olduğunun mesajını veriyor. Akdeniz'imizin en temiz koylarından biri olan Bördübet, çam ağaçlarının arasında kalmış saklı bir cennet. İkinci sırada
koyu vardır arkadaşlar. 2 kilometre uzunluğundaki sahil şeridi ile Marmaris sevdalıların vazgeçilmez adresi olan Kumlubük Koyu ve hemen arka kısmında bulunan birbirinden şirin butik oteller burayı daha da özel kılıyor. Denize sıfır hem de Marmaris merkezdeki otellerden çok daha uygun fiyata konaklamanız mümkün. Faded in this dark and smoky room. Way out, face reflecting bright green, brights and blues. You know I kinda want to disappear with you. Üçüncü sırada çiftlik koyu vardır arkadaşlar. Marmaris'in bir başka cennet köşesi daha. Öylece oturup etrafı izlemek bile insana huzur veriyor. Ruhunuzu dinlendirebileceğiniz, sadece kuş cıvıltılarıyla güne merhaba diyebileceğiniz huzur dolu bir yer burası. Faded in this dark and smoky room. Way out, face reflecting bright green, brights and blues. You know. Dördüncü sırada Gevekse Koyu. Yine bir başka ilginç isimli Marmaris ve koyu daha. Gevekse Koyu en çok da tekne turlarının en uğrak noktası oluyor. Ama siz derseniz ki kalabalıkla işim olmaz, bana bir sandal verin yeter, tam olarak da doğru adrestesiniz. Bir sandalı kiralayın ve bu muhteşem koyun derinliklerinde huzur bulun. Faded in this dark and smoky room. Bir diğer koy arkadaşlar Selimiye Koyu. Marmaris denilince akla ilk gelen koylardan biri olan Selimiye Koyu özellikle yaz aylarında çok kalabalık olduğu için tatil döneminizi Mart sonu veya Nisan başına denk getirmenizde fayda vardır. Bu aylarda çıt dahi duymayacağınız Selimiye Koyu kalabalıktan, şehir hayatından ve tüm stresten uzaklaşmak isteyenler için ideal bir yer. Faded in this dark and smoky room. Way out, face reflecting. Bir diğer koy Abdüreis Koyu'dur arkadaşlar. Deniz, kum, güneş, insan daha ne istesin ki demeyin. Sessizlik, dinginlik, huzur ve dahası var. Siz de ikinci grup tatilcilerdenseniz Abdüreis Koyu tam size göre. Marmaris'in en sessiz koyu olma tacını kimselere kaptırmayan Abdüreis Koyu'nda unutamayacağınız bir tatil sizi bekliyor. Bir diğer koydur arkadaşlar Orhaniye Kız Kumu. Kız Kumu efsanelerin başrolünde mitolojiye damgasını vurmuş, masallara konu olmuş muhteşem bir kız kumu. Hem tarih hem deniz, kum, güneş üçlüsü bir arada olsun diyenlerdenseniz şayet mutlaka ilk fırsatta Kız Kumu'na gitmeniz gerekiyor. Amos Koyu Kumbülük ile Turunç arasında mükemmel bir konuma sahip olan Amos Koyu Marmaris'in keşfedilmeye değer ama görür görmez de iyi ki de keşfedilmemiş, sakin ve sessiz bir yer olarak kalmış diyeceğiniz bir yer. Hazır buraya gitmişken de Amos Antik Kenti'ne de uğramayı unutmayın arkadaşlar. Bir diğer koy Marmaris içmeler, plaj partileri, eğlence, dans, gece hayatı, alışveriş, bir tatilden beklediğiniz her şey Marmaris içmelerde mevcut. İçmeler beldesinin de öyle de güzel bir koyu var ki günün 24 saate ayrılmak istemeyeceğiniz türlerden. Peki Marmaris'teki aktivitelere ne yapabilirsin arkadaşlar? Biraz ona değinelim. Yapılacak aktivitelere. Kale içi denilen bölgede gezinti Marmaris'te yapılacak aktiviteler listesinin en başında olmalı. Birbirinden güzel kıyıları daha mavi turlarla gezebiliyorsunuz. Safari için de Marmaris'te inanılmaz alanlar var. Bayır beldesine de uğrarsanız burada jip ile safari yapmanız mümkün. Balıkçı ve kralın kızının yaşadığı aşk efsanesinin emanelerini taşıyan Kız Kumu'na da gidip deniz ortasındaki kızıl kumlarda yürüyebiliyorsunuz.
Her yerde olur da burada olmaz mı hiç? İçmelerde Aşıklar Tepesi sizi bekliyor. Mutlaka gidin, biraz vakit geçirin orada. Marmaris'in merkezi kadar köyleri de kesinlikle görülmeye değer. Turlara katılırsanız bu köyleri tek seferde görmeniz mümkün ama doğal yaşamı seviyorsanız özellikle Selimiye, Hisarönü ve Gökova ilk tercihiniz olmalı. Akyaka'daki Azmak Koyu da yapılan tekne turlarına katılabilir veya Turgut Köyü'ndeki şelale çevresinde yürüyüşe çıkıp ardından yöresel yemeklerin tadına bakabiliyorsunuz. Dalış severler ve su altı fotoğrafları için Baca Mağarası mükemmel. İztuzu plajında yapacağınız çamur banyosunun ardından eğer bir de karetta kaplumbağalarını da görmek istiyorsanız burayı da bulabiliyorsunuz. Ona da keyfinize diyecek yok değil arkadaşlar. Marmaris'te neler içilir, neler yenir, yani tavsiye ettiklerimiz arasında Ege ve Akdeniz'in beyaz mutfağı Marmaris'te elbette çok deniz ürünleri nam salmış durumda. İskele ve liman çevresindeki restoranlarda taze ürünleri en lezzetli halleriyle sofranızda görmeniz mümkün. Yöreye has lezzet ararsanız yumurtalı patlıcan, büryan kebabı, balık ekşimesi, hindi baba, dülger balığı mantısı, tavuklu çökertme, oğlak yahni, keşkek, zeytinyağlı kabak çiçeği dolması, cevizli biber dolması, börüceli Muğla pilavı, bamya, Arap saçı kavurması ve tarhana çorbası tercih edebileceğiniz arasında yer alabiliyor. Bölge dışından gelenlere mutlaka deniz börülcesi salatalarını, Milas köftesini ve patlıcanlı böreği denemelerini tavsiye ediyoruz. Tatlı olarak damat tatlısı, Muğla halkalısı, Muğla saraylısı ve en lezzetlilerinden biri olan lokma yenebilir. Sabah kahvaltısında mutlaka cam balını ve cızdırmayı denemenizi öneriyoruz. Alışverişte neler yapabilirsin arkadaşlar, onlara değinelim. Hafsa Sultan Kervansarayı gibi tarihi dokuları bulunan yerlerdeki hediyelik eşya dükkanlarından alışveriş yapabiliyorsunuz. Kapalı çarşıdan el işi halılar, bakır ürünler ve yöreye özgü buram buram kültür kokan kıyafetler alabiliyor veya semt pazarlarına giderek şifalı otlar, baharatlar temin edebiliyorsunuz. Çam balı, turunç reçeli gibi yöreye özgü lezzetleri boğuşanıza doldurup götürmeniz için de uygun olacaktır. Ege ve Akdeniz mutfaklarının nimetleri, sebzeler, yeşillikler, deniz ürünleri ve zeytin yağı buraları görmeye gelemeyen sevdiklerinizin yüzünü güldürecektir. İkliminden ötürü tropikal meyveleri de burada bulabiliyorsunuz. Bunlarla sevdiklerinize sürpriz yapabilirsiniz. Ulaşımına değinelim arkadaşlar. Marmaris'e nasıl gidebiliyorsunuz? Yaşamın en güzel renklerine ev sahipliği Marmaris'e hava yoluyla ulaşmak için Dalaman Havalimanı'na varışlı seferlere göz atabiliyorsunuz. Dalaman Havalimanı'na indiğinizde 1,5 saatlik bir yolculukla Marmaris'e ulaşmanız mümkün. Dalaman Havalimanı'na direkt uçuş seferleri bulunan hava yolu firmalarından bazıları Atlas Global, EasyJet, Pegasus Hava Yolları, Türk Hava Yolları, Freebird Airlines, Azur Air, Anda Air, Australian Airlines, Red Wings Airlines bu yolculuğu Havaş otobüsleriyle de yapabileceğiniz gibi araç kiralayabilir veya transfer şirketleriyle önceden de anlaşabiliyorsunuz. Marmaris'e direkt ulaşmak isterseniz özel aracınızı veya otobüsleri tercih etmeniz gerekiyor. Marmaris'e hemen her gün seferi bulunan otobüs firmalarından birkaçını da şöyle sıralayalım. Metro, Efe Tur, Lider Adana, Topçam ve Ulusoy hemen her gün gidiş dönüş yapıyorlar arkadaşlar. Liman kenti olan Marmaris'e feribotlarla, özel tekne ve yatlarla da ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Ayrıca Marmaris'e kadar gitmişken de hemen güneyinde bulunan Fethiye'yi de ziyaret etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar kısa ve olsun istedik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
my thoughts run free. So I